Tide na dri dei wroko di fu 9 dei fu mei. Switi odi wi e bari baka na nationale zender. Wi de dya fu prati den nyunsu fu a dei nanga yu. Na fosi boskopu na dati na owru Assembleegebouw, parlementsgebouw, sobun na Henck Arronstraat, nanga na mama gebouw fu na ministeria fu Justitie nanga politie na Mirandastraat. Bigin fu na yari san e opo, den gebouw disi den o kisi wan nyun fesi, dus den o bow den poti baka leki fa a mus de. Den tu gebouw disi dan den e meki deel uit fu na Urban Rehabilitation Project. Èn ini na project disi den teki op fu seti wantu historische panden, owru gebouw kon baka èn gi den wan nyun fesi. Na project disi a voer uit nanga wan financiering fu 20 miljoen Amerikan dala di o kmoto uit wan patu fu na Inter-Amerikaans Ontwikkelingsbank. Na moni disi meki vrij fu seti den historische sistema kon baka, oso nanga tratra moi sani san un abi omeni yari ini wi mama foto, seti den kon baka, gi den wan moi fesi ini bakra tongo. Den man taki wan verfraaiing o feni presi. Na mama gebouw fu na ministeria fu Justitie, dati e de tapu na lijst wan fu den prenspari nanga historische gebouw di mus kisi na nyun fesi, ma ook tu na parlementsgebouw di tapu 1 augustus 1996 bron helemaal gwe. Na Urban Rehabilitation Project dan a sa teki 6 mun fu seti kon, èn dati na san na directeur fu na Stichting Gebouw Erfgoed, masra Stefan Fokey, piki nyunsuman fu STVS. A taki moro fara dati na seti fu a wroko na voorbereiding sobun, dan den bigin nanga en kba, sodati bigin fu na yari san e opo den wroko sa bigin sobun na restaureren fu den gebouw na ini wi mama foto. In oktober fu na yari san psa, dan na bigin fu na project disi gi, èn na ini na bigin den teki ala sani mee, den orga nanga tratra partner san mus seti na wroko kon, èn sodati den ontwerp, tekening nanga ala den sortu sani, a fasi fa a wroko mus si uit, seti kba. Èn nownow de na wakti den e wakti, ma ook tu na aanbesteding nanga den agri san mus meki, dati na sani san den e wroko tranga tranga tapu en. Yongu boriman nanga uman san bondru na ini na collectief den gi piki na a pisi bari san na Kennedy Stichting meki. Na organisasi disi Kennedy Stichting sobun na wantu ten kba den abi problema èn a sani no e waka leki fa a mus waka. Èn den taki te yu abi problema noso te yu abi yepi fanowdu, yu mus bari, èn te yu bari dan sma e yere. Èn dati na a moi tori fu wi lobi kondre Sranan, dati wi, winsi fa un de, wi e libi makandra nanga unsrefi èn wi e yepi, vooral te a de fanowdu fu wi mus yepi, te wi si brada noso sisa de na ini problema, wi e yepi. Baka di na orga disi Kennedy Stichting sobun aksi fu yepi kraka anu, den yonguwan disi dyompo èn den gi wan anu, omdat den man disi na sma di de ala dei e hori densrefi bezig nanga nyanyan tori. Wel, so den kisi fu yepi èn den langa wan anu gi Stichting Kennedy, noso Kennedy Stichting. Masra Jurmik Parto, eigenaar fu Yummy Variety and Taste, dan en teki na fosi futu èn den du na pisi tori disi. Den gi sani leki aleisi, oli, fowru nanga tratra sani leki aardappel, san den si taki na orga ben abi fanowdu. Tide dan den gi den spullen disi na orga. Èn den memre fu na collectief piki taki san den gi tide na wan pisi fu san den wani gi na organisasi. Èn dati den dei san e kon na wi fesi den o gi den tra sani na a orga disi. Misi Lea Welzijn, directeur fu Kennedy Stichting, dan a no ben abi tra fasi fu teki den sani disi nanga wan breiti ati èn gi tangi na den Srananman disi di gi wan anu na a orga disi. Nanga ala di na orga disi e kisi wan pikin krakabaka subsidie sobun fu granlanti, Dan toch den taki efu na libi makandra kaba, yu ati de tapu a presi, yu firi fu langa wan anu gi den, dan dati de ook te welkom. Na collectief sa sorgu dati na srefi donatie disi, di besta uit Borman fu Rutu, Yami, Adjuma, Carmen Lobby, Kokobana, Daily Food, zus en zo, nanga Suposo, den, ya, den du a tori disi, èn den sorgu dati den memre na orga disi. Na a marabasi fu na vaste parlementaire commissie Dorosea Versie, dati na masra Andri Misiekaba. Pidgin nyunsuman fu STVS, dati a e howpu dati wan hesihesi oplossing kon na ini na problema di de na ini a Zuid-Amerikaans blok UNASUR. Soleki fa un sabi, UNASUR na wan orga pe ala den kondre fu Zuid-Amerika, ala 12 kondre fu Zuid-Amerika bondru kon na wan. Èn den abi leki gronprakseri, wroko makandra, seti den kondre disi, wroko makandra, du sani na wan fu tyari folku nanga den kondre disi go moro hei. Wantu ten psa, dan wan pikin dyugudyugu yu o hari mi e trusu de na ini na blok disi pe un sabi taki wantu kondre soleki Brasil, Argentinië, Chili, Colombia, Paraguay nanga Peru, den hari kmoto uit a blok disi omdat den no kba de eens nanga a fasi fa sani e waka. Èn masra Misiekaba dati taki dati a e howpu dati hesibiten wan kon na wan feni presi baka fu na blok disi. Na wiki di psa un sabi dati na president fu kondre ben saka go na Brasil èn dape na president taki owktu nanga na president fu Brasil fu luku fa un kan miti kon baka na makandra leki UNASUR na Zuid-Amerikaans blok èn wroko go moro fara. Masra Misiekaba taki a e howpu èn owktu na ini den tra pisipisi pe fu a kondre of fu a grontapu pe kondre miti kon na wan e wroko sama, yu abi kesekese tu. Maar nanga ala dati yu e si taki den man disi toch den na bondru fu den tan go doro. Èn disi mus de owktu leki wan leri momenti gi UNASUR èn dati den wroko baka go miti na wan ati na eenheid sobun fu go moro fara. UNASUR na wan yongu blok, na wan yongu orga èn a mus kisi na okasi owktu fu gro. Den kondre di de nownow ete officieel memre fu UNASUR na Sranan, Venezuela, Bolivia, Guyana nanga Uruguay. Masra Jack Menke na a marabasi fu na bestuur fu na universiteit, na hei skoro universiteit. Pidgin nyunsuman dati unu leki Srananman, kondreman mus meki moro kobroiki fu na sabi, na koni, na leri fu na Anton de Kom Universiteit fu Sranan. A taki disi want tapu a momenti disi un sabi taki den de bezig nanga wan lo activiteit, want a yari disi na universiteit fu unu e tapu 50 yari, dus wan afu eeuw. Masra Menke taki dati potentie de èn dati mus kobroiki moro. Dus den koni nanga sabi san de dape, un mus meki kobroiki fu den moro. Na poti fu na universiteit na mindri fu wan libi makandra, dati mus sorgu dati a feni en presi èn wan sani leki eilandenkarakter, dati yu wan de noso, yu wan no de of yu wan de ini wan uku, dati no mus de. Èn nanga ala den sani disi un mus luku, want uitdaging de ete gi na orga disi di e lever wan bijdrage na ini na lobikondre fu wi. Tapu 1 juni di e kon de, dan na Anton de Kom Universiteit o luid na jubileumyari in. Dus dape wi o bigin si moro activiteit san den o hori na ini na yari pe den e firi na 50 yari bestaan fu na universiteit disi. Nanga disi, kondreman, wi o bari wan switi odi baka èn winsi un alamala wan switi neti moro fara. Tamara, dan wi o tnapu dya baka fu gi yu den nyunsu fu a dei. Tan luku yu nationale zender èn so yu sa sabi san e psa na ini wi kondre, ma owktu na ini grontapu. Un tan bun.